dukho birman, romjakna, kokjakna tei bwtharjaknano karwi. Mohairok chwng thanai 68 eba 68 years bisio no nugwi phaijak. Ang tei chwng gonotontrono chajakya wngya. Phiyaba gonotontroni mungwi Tripura hani bwsarokni ha sekmani, manthai riya wngmani, borok bwrwino rape khlai bwtharmani tei lahar deraui eba sak muchung tei thwio hinwi communal media rokni bisingtwi siklai rimani, sal thakya Hindu wanjwirokno ayang narni tubuwi citizenship rimani, themrak borok hinwi alongo damani, wngya khe ba kogwi bwtharmanino se chwng chajakya wngo. Chwng mo hai gonotontrono chajakya, je gonotontroni tolao kaisa dopha khe kicha te kicha te kichaui thango, tei dopha kaisa khe bang te bang te bang sugwi tongo. Chwng mo hai gonotontrono chajakya, raidani phalatwi phainairok hani soi bwsarokno borokni muchung twi hai khlaiwi sachigwi tei sason khlai tongmanino. Chwng mo hai gonotontrono chajakya, borok dophani laibumano husugwi pairi suknani bagwi stable ground, twisa rangchak, thaiplok twisa rok haino Swami Vivekananda Stadium, Sunasora tei Chalitasora rok hinwi pharmano. Chwng mo hai gonotontrono chajakya, chini laibumano sokomor suknani bagwi stable ground bwskango Swami Vivekanandani, Ujjayanta Palace bwskango Khudiram Basuni tei Udaipurni nok yungmani bwskango Rabindranath Tagoreni mangthong songchawi rimanino. Chwng mo hai gonotontrono chajakya, borok rok khe machaya manwngya wngwi bisi brum brumno bemar wngwi thwio, tei wanjwi rok khe chabaya nwngbaya chathothok nwngthok kai tonglaimanino. Khajani takhuk tei bukhuksong, Tripura hano yoksama rimani yagulo chwng mo hai gonotontro hao introduce khlainai, hayungni bororok wansugwi phano manya gonotontro kahamno. Chini ha tei dophano mo hai level o chwng tlangwi thanai, hayungni bebak haktorok chwngno nugwi khamaina twi khe. Tripura hano chwng mo hai khe songchawi tisanai, hayungni bebak haktorok chwng bai alliance wngnani muchungna twi khe. Mo hai khe chwng songchawi tisanai, chini khoroksa borok phano malaria eba cholera manjagwi thwiya twi khe. Chwng Tripura hano mo hai khe songchawi tisanai, twi kahamni chanani mungsa biyal kwrwi twi khe, tei bebak borok lukurokno hayungni kaham kuk lekha swrwng mannani twi khe. Phiyaba borok dophani imangno chwng baithango tubui manya, jeswk sal wanjwirok chini hao tongsasak. Borok dophani birman kakya, jeswk sal chwng wanjwirokno chini hani rwkhlai rohor manya sak. Aboni bagwino chwng sak thansa, sak baksa khe choba khlainani nangnai. Tabukni chini choba ani nini bagwi simiya, chini bwsa bwtwini bagwi se chwng choba khlainani nangnai. Wansugwi naidi, chini ma-phani molni bororok choba khlaiyani bagwi chini wng molni bororok bwswk tekto kosto manwi tong. Chwng tini tabukno thinangni bagwi choba khlaiya khe, chini bwsa bwtwirokni simolangni thaini kokno khe tasi tasadi, kaphiknani phano se thai man glak. Khajani takhuk tei bukhuksong, wanjwirok bai lama kasui bujak phuru, so-called peto wanjwi mafia rok bai rang sekjak phuru, Durga mwtaini mungwi rang phan khe boksing lajak phuru, chini borok bwrwirok arirok bai lajak phuru, chini borok siklarok drugs chawi thwimani nuk phuru simino Royal Borok Army rokno muitu ta khlai di. Chini bebak borok lukuroknino ha tei dophani bagwi samung khlai tai tongo. Baksa khe ba surimani bisingtwi, baksa khe ba sorkarni samung khlai twtwi, baksa khe ba human right ni samung tangmani bisingtwi, baksa khe ba student organization ni bisingtwi, baksa khe political leader wngwi, baksa khe rang kok puisa chubawi ha tei dophani bagwi samung tangnani nango. Hani phataro tongnai chini bebak borokrokno bo ang koi horo, norok je thaio phano tongo, aro tong twtwino ha tei dophani bagwi samung tangwi mano. Norok silaini chobano chajakya khe, norok je chajakmani gonotontroni bisingtwi ha tei dophani samung tangnairokno chuba hornani chaitok di. Norok jesa thaio phano tong di, arono simino social media ni bisingtwi suggestion kaham rohornani chaitok di. Khajani takhuk tei bukhuksong, thanai 24 bisi NLFT choba khlai phaijak tei khlai tongo. Borok lukurok chini deramano simi se nugo, chini kahamno khoroksa phano nukya tei khuk perya. Chwngbo borok jano, chinibo ma-pha takhuk bukhuk tongo. Chwngbo muchungo norok hai kaijak borjagwi nukhung khai tongnani. Phiyaba chwng Royal Borok Army rok tamo mankha? Norok bai naslejakna, sakni dophani borok baino ari rokno ringwi kok rijakna, thampui yongkhani ada wngnano karwi chwng tamo mankha? Chini aswk tekto kosto tei sak baromungni yakpai silai bwchwlwi kolsa da wngsi. Khajani takhuk tei bukhuksong, norok tumungno dophani sengkrakno nangjakya hinkhe chwngno srai srai khe sa. Chwng bebakno nogo kiphilwi phainai, Phiyaba norok tumungno chwngno nangjak khe, norokbo chwngno ma chuba hornai. Khajani takhuk tei bukhuksong, norok uansugwi naidi, chwng thanai 2003 ni simi bahai khe survive khlai phaikha. Norok uansugwi naidi, thanai 2003 ni simi hani rang khoksa leyawi chwng bahai khe chalai tonglaikha hinwi. Norok chwngno khe nangjago, phiyaba norok bisao rang ra aji sani khoktam phano chwngno chubanani lonya eba chubanani selerjago. Atwino hinkhe chwng khe bahai khe chaya nungyawi choba khlainai. Belai kheno kha khamo, dopha hamkraini bagwi eba jesa samung kahamni bagwi hinkhe chini bororok rang swbainani khajago tei majra berlaio. Phiyaba so-called peto wanjwi mafia rokno rinani tei nangnuya samungrogo swbainani hinkhe kha srangjak baio. Ang tini swngnani muchungo, ha tei dophani bagwi rang ra aji sini norok khoktam phano riwi manya de? Norokno uansugwi naidi, kaisa kokno tongo, je hoda ha tei dophani bagwi riya, a hoda ragwi manya hinwi, a dopha hamchawi manya hinwi. Tei rang contribution ni logi logi ang norokno mo koknobo koinani muchungo. Norok chwngno bolongni borok hinyawi Royal Borok Army eba Borok Army eba Borok Sengkrak hinkhe belai kheno chanai. Tamni hinba chwng bolongni borok ya, chwng Royal Borok Army se. Khajani takhuk tei bukhuksong, chwng jesa thaio phano tongdi, jesa party phano khlaidi, jesa tongtharno phano kubui phudi, chwng kha baksa kha thansa khe nini ani kwchak kuphur kwkhrang hinyawi choba khlainani nangnai. Tamni hinba Twipra hao kainwino political party tongo, abo wngkha kungkolok tei kungbara. Tini wanjwirok chwngno Debbarma, Riyang, Jamatia hinwi swkagwi tonimani tei chini dophani Jamatia hodarokno customary law kothe khe yaphar rimani, abo wansarokni sitra plan tei aborok chini dophani bagwi kaisa khem se. Takhuk tei bukhuksong, mo hai sep chwng arirokno rimani chaya tei rithai kwrwi. Ang tini norokno swngnani muchungo, wanjwirok khe Das, Nath, Chakraborty bebagwi bahai khe Bangali jati wngwi man, chwngno khe tangwi Debbarma, Riyang, Jamatia hinwi khagwi toni? Norokno deeply uansugwi naidi. Tei ang hani Muslim tongthani borokroknobo koi horo. Ha bubagrani jorao chwng 99% tongmani, tei norok khe 1%. Aboni bagwi noroknibo ha tei dophani bagwi choba khlaidai tongo chwng bai baksa khe. Norok pokthai kwrwi Gedu Miya Mosjid tangphuru ha bubagra norokno bwswk tei bahai khe chubakha. Khajani takhuk tei bukhuksong, kok paithago haino hai ang sanani muchung phio. Hayungo dopha wngwi borok manwi thangwi tongnani muchung khe chwng sak baksa tei sak thansa khe choba khlainani nangnai. Tamni hinba chwngno chajakya chini ha seknai ari wanjwirok borokni paithak samungo tongo. Chwng hus wngnani nangnai. Hindu wanjwirok tini chini virus wngwi tongsio. Jora tongsanino virus no scan khlaiwi chini hani format khlai khibiya khe chini dopha crash wngwi painai. Borok dopha ayuk lokthung.